Malec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, luɔ̱nyɛ jɔw yɛn nɛy diaal kɔn ci luny jɔw gua̱a̱th ɛmɛ, ala ɣöö ca ŋa attack. Ca page dan ca jɛ attack. La jiɔ yɛ ɣöö ŋän mi cia ŋä nɛn muɔ̱yɛ ŋä kɛ sam kä bia comment kɛ ɣöö jɛn ba kulɛ ŋa̱c. Ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ji̱ Media tin ca muɔ̱yɛ kɛ report, ɛ nɛy tin kɔn kula enemy ni kɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi lät kɔn nɛ. Ɛ mi liŋ kɔn ɛ kɔn diaal ca page ca gak wi̱i̱dan palä kä. Luɔ̱cnɛ kä lär kɔn rin kɔn ɛ ba lar kɔn ce̱tkɛ min ca tuɔk min an kɛ nhiam min ɣöö te kɔn kä mandan mi ci bath rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Kawangware. Mandan ɛmɔ cɛ bath jɛn ciötdɛ cɔalɛ Nyɛköör Gatduel, cɛ bath kɛ cäŋ kä 1 kä juɔk ɛ pay ɣöö ala ɣöö jɛn gaatkɛ ka go̱rä tämɛ rɛy dhɔr kä Nairobi ci jɔw kulɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaatkɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi dee te kɛ ram mi dee gua̱a̱dɛ dee jɛ ŋa̱c kä nɛy diaal tin kɔn te rɛy wec kä Nairobi dhɔr mi cɔal kɛ Kawangware dee yɛn Nuer.tv ciɛ dee yɛn ɛ lar nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ gaatkɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn jaa tek kɛ gua̱a̱th nan te thi̱n. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk ni kɛ ɣɔn Monday kä nɛy tin kɔn ca report ca jɛ nöŋ ɛ kɛn ca lar ɛ gɔaa ɣöö man nan ci wi̱cɛ cɛ mal tɛkɛ mec kälɛ mi duŋ ti rɛy wecdɛ kä jɛn bä. Ɛ ram mi di̱i̱t ɛ la ɣöö gua̱a̱th nan te thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ cɛ run kɛ cikɛ la run ti di̱t. A wa jɛn cɛ kac raar kɛ kac ɛ kac kɛ jɛ raar kɛ nhiam cɛ wä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ dhɔr jiɛɛr an mi cɛ wä thi̱n. Kä cɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa tɛkɛ tɛlpuɔn ɛ mi cɛ naŋ kä ca jɛ dhɔr mɔ dɔ̱diɛn cɛ rɛ kɛ mi ci nuurɛ cɛ jiɛɛn ciëndɛ. La ɣöö kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱t cɛ gatdɛ, gatdöödɛ cɛ jakä cɛ jiök ɣöö lor tɛlpuɔn. Ɛn wanɛ mɔ kän gatdöödɛ kän kɛ lɛ wä röm kɛn ɛ mandɔɔŋdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci mandɔɔŋ cɛ kac raar kä kän lɛ luny cäŋ ɛ täämɛ cɛ la diɛɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mandan ni Nyɛköör Gatduel go̱rkɛ jɛ ɛ gaatkɛ kä ci jɔw ɛmɛ cɛ ben rɛy community kädan ɛn ɣöö mi tɛkɛ gua̱a̱th mi tɛk thi̱n dee yɛn Nuer.tv la lär kɔ jɛn. Dee location ɛn tɛk thi̱n dee kulɛ lar nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ gaatkɛ. A jɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä pal na bä kɔ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ la ɣöö jɛn gua̱a̱th nan tɛk thi̱n dɔ̱ŋ ca käm ni jɛ jur kɔ. Mi ci wi̱cɛ cɛ gɔaa mi cɛ wä bath kɛ thiaŋ gua̱a̱th nan tɛk thi̱n cɛ luny jɔw cɛ wä kui̱. Dɔ̱ŋ dee Kuoth malä jɛ jak kɔ derɛ te tekä mandan ni Nyɛköör Gatduel ɛ ram kɛl mi ci bath kä community dan kä Nairobi kä jɔw ma wëë kä nɛy diaal kɔn te kä Kawangware amäni nɛy tin kɔn la jur bä. Banɛ jɛ thiec kä nɛ kɔn diaal tin kɔn la nɛy bath kɔn ɛn raan mi ti kɛl kɛ nɛy ba mi Kenya biɛ thiec kä derɛ gɔaa bä ɣöö dee yɛn wä bä kä chief office dee yɛn wä report dee mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ci gatdɛ ciɛ ram nan ku jɔw mɛ ku jɛ lɛ nööŋ cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ wä kä Citizen TV ɛn ɣöö jɛn ba wä announce kɛn ciɛ ba wä ka̱m nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ report ni. Rɛy wec kä Kenya duŋdɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö dee kɔn diaal ɛ nyɔk kɛ mi läth kɔn ɛ lät bä kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Nuer community rɛy dhɔaar kä Nairobi. Ɛn ɣöö jɛn den amandan den jɛ go̱r rɛy community kädan ce̱tkɛ mi nan ca lat a gaatkɛ nɔmɔ jɛn mi nhiam bɛ ben kä kɔn ɛn walɛ kɔn nɛy ti naath. Kä wɛɛ kä kɔn diaal bä kɔn nɛy tɔk ti nän ɛn ɣöö banɛ pal kä mandan ni Nyɛköör Gatduel kɛ ɣöö bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ jɛ gua̱a̱th nan ɛ tɛth thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn bɛ luny jɛ wa malɛ ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛn jɛ gua̱a̱th nan ɛ tɛth thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn ce̱tkɛ min cia liŋ ɛ ɣöö cä di̱t ɛmɔ ca play, di̱t ɛmɔ ca play kɛ thok ja̱a̱ni. Ruac nan lat kɛ di̱t ɛmɔ ciɛ message ɛ latdɛ message mi mat ni kɔn diaal kɔn nɛy ti naath mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Latdɛ ni tin ji̱ ti kɔn lat kɛ nɛy ti kɔn guɛc kɛ jɛ ɣöö cikɛ nyuur wi̱i̱ kuatni tin kɔn kualɛ cɔl ni ji̱ dhɔaar kä South Sudan tin guɛc kɛ tha̱a̱ŋ naath ciɛ cikɛ naath. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lar ɣöö Kuoth ɛn te nhial ciɛ Kuoth ram kɛl ɛ Kuoth nɛɛni diaal tin kɔn tin na̱kɛ kä lat kɛ jiäk. Bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱ ram mi liak rɔɔdɛ kɛ ɣöö tɛkɛ power. Ruac ɛmɛ nööŋä jɛ raar kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ wä bä ruac kɛ kui̱ wurɛ min cɔal kɛ i̱ Bol Mel in cär wi̱cɛ kɛ ŋɛt kɔlɔŋä. Bä ruac kɛ kui̱dɛ kɛ jɔw ɛnɛn ca gɔ̱r kä lat kɛ kɛ dɔ̱ŋ ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ba raar kɛ jɔw mɛ cä confirm. Wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛ kɔr juɔk kä mëë ci wä cɛ yio̱w ti pay million cɛ kɛ ka̱m raar kä cɛ kɛ ka̱m wur mi cɔal kɛ gat Museveni. Kɛ ɣöö jɛn ba jɛ luäk kɛ ɣöö bɛ te kä position ciɛ bɛ te kä power rɛy wec kä South Sudan. Jɛn puɔ̱nydɛ mëë cɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ mëë cɛ kɛ ja̱ ci wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni la kuäär Uganda. Jɛn cɛ warɛgak cɛ wä nyɔk kɛ mi gɔ̱rɛ jɛ kä cɛ jɛ kä South Sudan. Ca jɛ kä kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba Bol Mel ba wä gaŋ kä power ɛ yio̱w ti pay million tëë kɔn tëë ca jɛ kä Uganda. Min ci kulɛ tuɔɔk kä ruac nan ci tuɔɔk kä Bol Mel today min diɛw yɛnɛ ɛ la ɣöö jɛn cä bi ben kɛ diɛw ba la̱r yɛ ɣöö cɛ tuɔɔk ɛ thuɔɔk. Bol Mel ci yio̱w kɛ ti pay million tëë kɔn tëë cɛ ka̱m ji̱ Uganda kɛn cikɛ wä ɛ la zero cikɛ yio̱w kɛ ti wän. Ti la lätdɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ wee lätdɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ wän nyin kɛ diaal la ka pel. Ni mëëdan ɛ lätdɛ ca̱ri South Sudan kɛn ca̱ri diaal dee kɔn lat kɛ Bol Mel cɛ moc ni wi̱c jiɛn kɛ kɔl mi duŋ ti̱i̱t ala ɣöö jɛn ci kɛn diaal riɛn cuar yiër. Cɛ wä kä zero la dee dan lat kɛ Bol Mel the same unity pay million tin dee lät ni ca̱r nan la bun na kɛ te thi̱n kamä dhɔaar mi cɔal kɛ Nimule kɛnɛ South Sudan. Kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn in lat kɛ business kamdiɛn kɛ Uganda wä kä Kenya bikɛ ja̱l agɔaa. Cɛ wä go̱ri kɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ power bɛ kɔ. Bia nɛmɛ kulɛ liŋ a ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci maar cɛ da̱k kä ci luɔmɛ danɛ ci tuɔɔk kä kɛ kɛnɛ nyaa Salva bä cɛ rɔɔdɛ guɔyɛ ma̱a̱th. Mɛ run ɣöö ci Nyathɛl Pɛn Adut cɛ ba ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Bol Mel wi̱cɛ mi naan go̱rɛ ɣöö ba rialikä kɛ ɣöö jɛn cɛ yɔ̱t däärɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci Nyathɛl Pɛn cɛ bɛ cany rɛy power kä min tekɛ thi̱n ɛn täämɛ min ci ku tuɔɔk jɛn ɛn. Bol Mel ca wee mi tɛt i̱ kuäär kɛ kui̱ ran jɛn puɔ̱nydɛ wa bi pɛn i̱ ji̱n thi̱n. Cɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cɛ kɛ yiɛn cɛ tuɔɔk ni kä wur mi cɔal kɛ Akɔl Ko̱o̱l. Jɛn bä cɛ lath luaak ala ɣɔɔ ca yian ciendɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ wur mi cɔal kɛ Akɔl. Jak dueelɛ rɛy thiec jiɛn ɛ dan ɛ te thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Cɛ rɔ nyɔk kɛ ben kä wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col kɛ wur mi cɔal kɛ Duɔ̱p Lam. Kɛ Riek Machar ala First Vice President of the Republic of South Sudan. Cɛ kɛ yiɛn ala ɣɔɔ kɛn pua̱nykiɛn cɛ kɛ nyɔ̱ŋ dueelɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ca wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Ca ku nyɔk kɛ mi nyɔk kɛ jɛ kɛ mi dɛr kɛ jɛ kɛ kɛn mäc diaal tëë kɔn tëë cɛ kɔ kä Uganda. Ca dɛr dhɔrɛ ala ɣöö jɛn ca yiɛn. Te na kä plan ni kɛ jɛn gua̱a̱th a bärä ma jɛn ɛ kulɛ ben kɛ Däman Museveni. Ala ɣöö mëë tɛɛrɛ iwec ɛn ɣöö jɛn derɛ bä jiäk kɛ naath pan but kɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ Däman Museveni kɛ go̱r kɛ jɛ bikɛ cop. Kä kuäär la kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit cɛ kään ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cɛ duɔ̱ɔ̱p Bol Mel cɛ block kɛ la ɣöö jɛn ci Kuoth wec la Kuoth wec Junubin jɛn cɛ Bol Mel cɛ block. Kɛ gua̱a̱th mi duŋ tieen mi kuɛɛrɛ cië bɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö bɛ jiɛɛn mi nan bakä kɛ thaa bärɔw. Ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ wur mi cɔal kɛ Cɔlton Balo. Cɛ jiɛɛn wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ, sorry. Puɔl Naŋ cɛ jiɛɛn ala ɣöö jɛn cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ luɔny piny cɛ na jiök ɣöö mi wä yɛn ɛ wä nɛn ala ɣöö cɛ ka̱c rɛy Ɣarbiɛy. Ɛ ci wi̱cɛ mi nan ɛ cɛ rɔɔdɛ cuɔrɛ inɛ. Jɛn i̱ dopdɛ mi tɛɛr raar ga̱a̱k jɛ la ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ba nyɔk kɛ loc rɛy. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ thaa bärɔw mi nan ca Bol Mel ca jɔl kɛ mi ca naŋ ala ɣöö jɛn cɛ wä mi̱th kɛ kuän ni gua̱a̱th mi ca ŋäc. Ca naŋ ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ cɛ wi̱n rɛy wec kä South Sudan ci budɛ kɛ jɛ kɛ rier. Ɛn thiaani nɛmɛ cɛ ku bɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca yiɛn ɛ puc yɛn i̱ diaal kɔn ruac kɛ dɔ̱ŋ Bol Mel ca yiɛn. Kä min yiɛn Bol Mel ala ɣöö jɛn cɛ lar agɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ŋä used. Ɛn ɣöö ɣän puɔ̱nydä bä kula riɛk kä South Sudan jɛn ko̱r 2025 ɛmɛ. Tɛr nɛ kɛl kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋä jiö näk naath mi wakä wä näk kɛ nɛy ti̱ti̱ bikɛ luäŋ kɛ näk bi ben kä power. Ɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ cɛ wee cɛ tuɔɔk ni kɛ kuäär ëëdan ɛ kula raan amni. Wur mi cɔal kɛ Akɔl Ko̱o̱r. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ yiɛn mëë cɛ thɛɛ ɣöö bɛ nä jɛn puɔ̱nydɛ ca wä gaŋ a ciɛ manikiɛn. Ɛ jɛn i̱ ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jiö ci muth maar kɛl ciɛ ka̱m raar ɛn wanɔ cuɛ moc kɛ guɔ̱r kɛl rɛy guɔ̱r kɛ tëë kɔn ɛ cɛ la̱th piny. Ala guɔ̱r nɛni tin cɔal kɛ not confirm ni tëë ca yian piny ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca kä ka̱m raar cua kɛl cua la guuk kädɛ. Cu Bol Mel cuɛ biil kɛɛl kɛ wi̱cɛ mi naan ala ɣöö jɛn cɛ la kuäär confirm. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cia jiö step ɛn dɔ̱diɛn ɛ ban nyɔk kɛ mi kuany kɔn ɛ Riɛk in di̱i̱t ala mi̱em rök kɔn ɛ Riɛk Macar. Mi wi̱i̱ Riɛk Macar wä luäŋ kɛ näk. A biɛ luäŋ kɛ mi näk jɛ. Bol Mel ŋän puɔ̱nydɛ bä cu jiɛn bä retire bä wä nyuur ni gua̱a̱th in ca rial kä kɛ kui̱dä. Mi wa̱a̱ ro̱l kɛ wa̱a̱ bä cu wä thi̱n kä ji̱n bä cu dɔɔth ala kuäär cu Bol Mel rɔɔdɛ cu tɛt ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ɛ kuɛl ɛ wä tɛy ni gaat kä Nasir. A ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi ci Bol Mel kɛ ku bɛ car ɛn täämɛ mëë ci thäl pä ku ŋa̱c ɣöö tɔ̱rɔ̱ ca kä ku lät kä jɛ ɛ Bol Mel. Kɛ ɣöö ci ciöt Bol Mel ci wänä jɛ nhiam mi wee wä tekɛ luk mɔ wä ben ala luk 2025 cɛ bi ciek kɛ dun 2013 bɛ tuɔɔk ɣöö jɛn bi te ni ciöt Bol Mel nhiam. Ca thac nhial ɛn nɔmɔ gua̱n lendɛ ciɛ gua̱n thutdɛ mi luɔ̱ni ɣöö jɛn gua̱n lendɛ kä gua̱n thutdɛ. Kɛ nyaadɛ mi ca ka̱m jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ala ɣöö Bol Mel anɛn ni nya̱a̱ thäl pän thok do̱l ɛnan. Ti diaal lät ni kä rɛy mɔnä. Ɛn gua̱a̱th mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ lar ɛ ŋän ca ŋä used ɛ gua̱a̱thu kä gua̱a̱th lɛn. Ɛn ɣöö nɔ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ kuŋä lɛ jiö mëëdan ɛ ɣöö ban ti ri ban kɛ la̱t mi cɛ kua̱ny jɛ ɛn ɛmɔ ɛn te mi cɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö cɛ ku la̱t cɛ ku jiö waŋ Sudanese diaal, all South Sudanese. Wi̱i̱ kɛ wa cɛ wee ca cuɔt piny kä kɔn lät nɛy kɛ kɛɛl. Cɛ nyɔnɛ kɛ mi laarɛ jɛ bä ɣöö ɣän puɔ̱nydä yio̱w tin kɔn la kual kɛ rɛy wecni ciaŋ la buna kɛ mi cuc kɛn tämɛ la ɣöö ci gaat ja̱a̱ni diaal wä wi̱c caarä. Ka lim kuat nuääri tin kɔn ca business ni kiɛn kulɛ yiath piny kuakä la wa li̱em kɛ duɔth kual. Rɛy wec kä Juba, South Sudan. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lätdɛ nɛy kɛɛl kɔn ɛ jɛ ɛ wur mi cɔal i̱ Kiir Mayardit. La jäŋä bä wä wi̱i̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn bä yio̱w wä ja̱ bä ŋuandiɛn bä ka̱m jɛ bä tha̱a̱ŋkiɛn kulɛ naŋ ɛ jɛn ɛ wa täth ni cieŋ kä Dubai. A ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ ci ŋän la a wään kä ruaadä kä ci jiääkni ŋän ɛ ŋän näk na tɔ̱rɔ̱ kɛ lat ɛ latkɛ ɛ wi̱c ŋɛt kɛ lɔ̱ŋä ni Bol Mel. Ɛn ɣöö jɔwä mɔ mɛ ca ku liŋ ɛ kuäär mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö ci Bol Mel rɔɔdɛ ku ciɛn gua̱a̱th ma wa cɛ dopdɛ ya̱t puɔ̱ny duëël kɛ cäŋ däär. Kɛn ɛ wäär budɛ kɛ wi̱i̱ gua̱a̱th ɛ carɛ kä thi̱n ɣöö jɛn ca use ɛ gua̱n thutdɛ. Dämɛ thuk gat ɛ nyɛ watdä ciɛn to̱o̱ni gua̱n mëë lual man lɔ mat kɛɛl kɛnɛ jɛ kɛ ɣöö mëë ci man mëë ci gua̱n cɛ li̱w. Ci gua̱ndiɛn ni Salva Kiir Mayardit ca guɔ̱ɔ̱r kɛ cɛ kɛ lɔ dieth kɛ gua̱a̱th mi duŋ tit ca lɔ cuɔl mi tɔt. Ca jiök gat dämaarä ɛ nyaamɛ mɛ ci wä luny jɔw ɛ gua̱a̱th ɛ bɛ thi̱n kuɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Ɛn kui̱ mi ciek kɛ ɣöö nɔmɛ cɛ car ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci maariɛn cɛ jiääk ci Bol Mel cɛ wi̱i̱ mi di̱t cɛ lath mɛ ca liŋ. Ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣamni ɛ ɣöö Bol ɛ car kɛn ɛ ɣöö jɛn i̱ ca use ɛ gua̱ndɛ ɛ gua̱n. ɛ gua̱n thutdɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ ɣam ni cikɛ ri̱i̱ŋ kɛ pɛ̈th. Ca wee ba bol ba käp ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛn i̱ panɛ jɛ ɣöö puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ J1 tin te thi̱n jɛn cikɛ gɔw. Ɛ kɛn tëë kɔn tëë jakä J1 kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca li̱eŋ kä ti latkɛ ca kɛ nhɔk thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci gua̱ndi̱t ɛ li̱eŋ ɣöö kɛ wur ɛmɛ ja mi̱i̱rnä cä man lɔ dap gaat kä jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mɛ ca cuɔl ŋäkɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel ca lɛn ɛ ka̱m nyaatdä free of charge. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛŋ lɛn ɛ wä ɣɔw ɣä kuɛ Bol Mel kuɛ käp. Ca wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ca ka̱m ɣɔw da̱k kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö jɛn biɛ käp. Cɛ gua̱ndi̱t cɛ lɛ luaal ɛ ɣöö Bol Mel ja luaal yɛn Nuääri diaal kä Jinubin diaal tin kɔn tin wi̱i̱ Bol Mel ja luaal cuarɛ jɛ diɛ ɣöö jɛn ni pɛl ciɛ pɛl. Kä kɛn tin kɔn kua la luɔkɛ piny ɛ kɛn ni wän ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ ku pɛn gua̱thnikiɛn. Bä yɛ la lär mi thuɔ̱ɔ̱n ɣöö confirm Bol Mel ja luaal kä ca warɛgak nɛɛni tin kɔn cɔal kɛ ciɛn tuacnikiɛn. Ala ciɛn Thälpä mi luɔ̱ni ɣöö ciɛn tuacnikiɛn. Dhɔr in ca Thälpä kuɛn thi̱n kɛ ɣöö Thälpä cɛ bä kään ciɛ wut Jinub Sudan. Jɛn ɛ nya Jinub Sudan mi ca kuɛn ɛ Ugandese. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ciɛn tuacni ni Ugandese bä kɛn pua̱nykiɛn cɛ warɛgaknikiɛn ca kɛ ga̱r raar ca Ugandese jiök kap kään gua̱nan tekɛ thi̱n. Ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn ca jɔk in di̱i̱t ca woc dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔn walɛ ɣöö kɛ thaap bä däk yɔɔk kɛ wäär kä South Sudan. Bɛ tekɛ ti ba no̱o̱ŋ raar kɛ ɣöö mi la moc journalist ni South Sudan kɛ leth kä studio ni kiɛn gua̱th in tekɛ thi̱n kä station ni tin kɔn ɛ kua news kua kɛ cɔal thi̱n. Ɛ ɣöö la Bol Mel ɛ wä kɛ dibamni thuni muktäm ni kiɛn. Ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ bi nɛy diaal ɛ kɔn la journalist kɛn bikɛ brief today kä ruac ni tin ba no̱o̱ŋ raar kɛ jɛn cäŋ ɛ walɛ mɛ ɛ wä ni rɛy juɔk kä mɛ wä kɔn thi̱n ɛ kɛn bikɛ la ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ca mi̱em rɛw kädiɛn ɛ nan ɛ te thi̱n jɛn ca jɛ dɛr ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ. Ɛ wur ɛmɔ jɛn cɛ dɛr ɛn tämɛ la ɣöö jɛn cɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel jɛn cɛ la luaak. Ruac ɛmɔ jɛn an ɛ ba lar yɛ ɣöö jɛn ciɛ mi go̱r kɔn ni celebration tin duŋdɛ ɣöö jɛn banɛ yi̱ŋ ruac rɛydɛ ɣöö ba lar kɔn nɛy rɛ kɔn cɔal kɛ Jinubin. Ɣöö banɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɣöö ɛn tämɛ cɛ nyaatdan ɛ tekɛ planning kɛ ɣöö jɛn tekɛ planning. Kɛ kɛ rɛy pänh da̱rɛ wä ti wek kɛ ben derɛ wä la ɣöö derɛ wi̱cɛ mi nanɛ cɛ yɔ̱t derɛ wä nyɔk kɛ mi pärɛ jɛ kä derɛ wä moc kɛ yio̱w tin kɔn ɛ payɛ kual. Yio̱w tëë kɔn tëë payɛ naŋ ala ɣöö jɛn derɛ wi̱cɛ wä nyɔk kɛ mi pärɛ jɛ gɔaa. A ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ ca kulɛ ga̱a̱n ni jɛ rɛy duëël in ca̱r ja rɛy duëël in ca̱r gua̱n nanɛ tëë thi̱n yɛn Jinubin diaal. Bia tekɛ ŋäc yɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛnan ɛ tuɔɔk. Kä dhɔn dɔ̱diɛn ɛ ci kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä mi ci wee näk thɔl ci a yɔt juɔ̱ɔ̱l ɛ kɛ mi ci ɛ yɔt juɔ̱ɔ̱l ɛ jɛn derɛ ji̱ wä kac derɛ yɔt taarä. Ɛn tämɛ jɛn ca thɔl yɔt wi̱i̱dɛ kɛn tin diaal ɛ kuɛr kuɛr diaal te kɔɔrɛ pal nɛ kɛ kui̱ gat Nyɛkek. Gat Nyɛkek, gat Nyɛkek diɛw kɛ jɛn nɛy diaal ŋuanɛ kɛn ɣöö jɛn ba nyɔk kɛ mi juɔc kɛ jɛ luaak. Ci gua̱a̱th cop ɛ kui̱ gat Nyɛkek ɛ ca passport ɛ ca käp canɛ pal kɛ kui̱ gat Nyɛkek Nuääri. Ala ɣöö käth in go̱r kɛ tämɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ rɛɛn Nyɛkek. Go̱r kɛ ɣöö jɛn ba wä nyɔk kɛ mi tɔar kɛ jɛ dup. Ala ɣöö ruac mɛ jɛn in bek kɛ ŋa̱r raar ɣöö ɛn tämɛ group ëëdan ɛ tekɛ Bol Mel kɛɛl kɛnɛ rɛɛn Nyɛkek. Kɛn diaal ɛn tämɛ la ɣöö kan ka rɛy riɛkä rɛy wec kä South Sudan cɛ yiey nath cɛ kɛ kuën ɛ jɛn ɛn tekɛ ɣöö ci Nuɔr wä bath mi naan kä kɔt wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar ɛ Nuɔr ci bath ɛ dho̱r mi cɔal kɛ i̱ cuɛ. Kɛn ɛ däman ni rɛɛn Nyɛkek ɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ci thaakdiɛn cɛ pɛn thi̱n. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn gɔ̱r ɛ ɣöö ba lar kɔn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö ɛn tämɛ kɔn pal nɛ kɛ rɛɛn Nyɛkek ɛ ɣöö rɛɛn Nyɛkek. Cɛ ku thuŋ thia̱a̱ ɣöö ɛn duëël ɛnan ɛn ta̱th kɛn lar kɛ ɣöö jɛn ba gar Macar wä la thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ. Gua̱a̱k ɛn tämɛ ɣöö ɛn tämɛ gua̱a̱k mi a ben ɛn Bol Mel kɛnɛ rɛɛn Nyɛkek kä kɛn nɛy ti kɔn ba bikɛ kɔn wä thi̱n ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn gɔ̱r ɛ ɣöö ba lar yɛ ɣöö kɛn diaal ba kä kuɛr kɛn diaal kɛn nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn tin la kɔn ka guiy. Gua̱a̱th ɛnan ɛn tekɛ thi̱n rɛy wec kä South Sudan ya jama ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱diɛn ɛn ɣöö jɛn bikɛ wä rɛy luaak ɛ la ɣöö kɛn bikɛ wä rɛy luaak. Wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn pɛl kɛ kɛ pɛl mi thil nɔɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gua̱a̱th ɛ bäär ɛ danɛ kun a te ri̱i̱r ri̱i̱r la jɛ lar kɛ ɣöö ci cieŋ lɛp kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ J1 ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛɛkɛ ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn ala ɣöö ca cɔr ɛ moc kɛ ta̱ŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ kukɛ tekɛ plan kiɛn ɛ la̱t kɛ kɛn mi luni ɣöö ɛn tämɛ bä wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel, wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit go̱r kɛ jɛ bɛ wa ciɛ mani ba ɣɔk ba kä rial kä ɣɔk tiɛ kɔn ɛ ca kuɛn jɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Ugandese. Ala ɣöö ɛn tämɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn bikɛ wä luaak diɛ wä jɛ bikɛ tekɛ kɔt kɛnɛ wur Uganda kɛ ɣöö bikɛ ba divorce paper ba tha̱a̱nyä kɛn. Bikɛ tekɛ divorce soon kɛnɛ gua̱n dhɔaarɛ. Ni wur mi di̱i̱t cɛ jiö bä ɣöö ji̱n cɛ thia̱k kɛ ɣöö ji̱n ci dɔ̱ŋ kɛ ɣöö gua̱n an ti thi̱n ci cop ciɛ gua̱n mi dee lɛ ŋot ala ɣöö dee tha̱a̱ŋ gaan cä kɛ bɛ lɛ wä dap kɛ Ugandese kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Bobi Wine bä go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɔn juɔc piny. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ la ɣöö jɛn bɛ tuɔɔk bä rɛy wec kä South Sudan ti ri cuarɛ kɛ guic ala ɣöö kɛn lat ɛn kɛ kɛ duɔ̱p dɛ diɛn ɣöö thiɛm mi naŋ ɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö bä thok dee yiëŋ mɔc ɣöö rɛn nyɛ kɛ ci thaakdiɛn pɛn thi̱n kɛnɛ cuɛ. Jɛn a bä lar yɛn ɔ yɛn Junubin diaal wanɛ thi̱n. A jɛn ta̱a̱ dɛn ɛmɔ wecdan pa̱a̱ndan ci ria̱a̱k ɛn la lar kɛ wur nan a pay tuar. Mi luɔ̱ni wä ci thaak cɛ pɛn thi̱n kä Kuoth Nhial ɛ jɛn ɛn bee kɛ ŋäraar ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ba lar yɛ. Yɛn nɛy ti naath ɣöö rɛn nyɛ kek pa̱a̱n nɛ kɛ kui̱dɛ. Rɛn nyɛ kek ci gua̱a̱dɛ cop kɛnɛ däman thok gat nyɛ wat i̱ cien to̱n Salva Kiir Mayardit ni Bol Mel. Wi̱cɛ mëëdan nɛ ca rial kä nëëdan kɛ Bol Mel kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ dan ci wä jɔw cɛ dee jiɛn ala wä jiɛn cɛ duer walɛ cɛ dee wä buk gua̱a̱ŋ wee thi̱n. Go̱rɛ jɛ dee wi̱cɛ dee wä nyɔk kɛ mɛ rial kɛ jɛ kɛn tämɛ jɛ a guɛy jɛ. Ɛn wäärä nɛ mɛn tämɛ Bol Mel jɛn cɛ wi̱i̱ ala wä te wi̱cɛ te nhial bɛ jɛn bɛ wi̱i̱ te wi̱cɛ te piny. Kɛ wä puɔl naŋ jɛn cɛ wee ram. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ba la̱t yɛ kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk kä jɛ ri̱th ɛn lath ɛ di̱t ɛmɔ kɛ jɛ kɛ ɣöö di̱t ɛmɔ ram mi liŋ jɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wur ɛmɔ jɛn cɛ ruac kɛ thuɔ̱k ɛ ram kɛɛl kä Jinubin. Tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ min ɛn ɛ la tuɔɔk ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi la lätdi ji̱ raan ɛ bɛ kän cɛ luny kä jɛ ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r tɛɛkɛ consequences. Ti la luny kä raan ɛ jɛn ku la dual kɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ram mi ca Kuoth ɛ raan kɛl ɛ lɔcdun bumɛ tet yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ca la̱th rɛy riɛk kä kɛ run naŋ wäl diɔ̱k ciɛ kɛ run naŋ wäl ŋuan tin kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Mi luni wä yɛn i̱ diaal kɔn in juɔc kɛ gaatkun kɔn in waŋ kɛ Kuoth ɛnan in cakɛ jaa thi̱n kä jaa gui̱. Ruac ɛmɔ jɛn ɛn go̱rä bä la̱r yɛ. Ɛ com ciɛk ɛ riet mi tɔt mi wee kä counties da̱ŋ rɛw dhɔr mi cɔal kɛ Lek Nyathiaŋ kɛnɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Adɔk Ba̱a̱r kä lɔcdɛ tɛɛth kɛ yɛ. Mi luni wä jɛn puɔ̱nynɛ min lät yɛn rɛy wec kä Juba, South Sudan. Chairman you guy, ala ɣöö jɛn thilɛ mi gɔaa mi latdä kɛ yɛ, yɛn nɛy tin kɔn cia nɛmɛ cia cäp, cia dhɔr cia moc kɛ ta̱a̱ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö nɛy tin kɔn in cia nä ki ci li̱w walɛ. I don't think ɣöö jɛn cia kɛ thal. Duŋ mi cia kɛ kulɛ thal ɛ cia kɛ cam derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Community ni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ nɛy tin kɔn tin guɛy kɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Kä luɔth kɛ kɛ, kä kɛ nɛy tin kɔn tin li̱w kɛɛl kɛ Nuääri in täämɛ. Mi luni ɣöö community Lek kɛnɛ community nɛn kɔn cɔal kɛ i̱ Dɔk kɛ kɛ nɛy tin ŋuɔ̱t la ɣöö li̱w rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Ɛn ɣöö derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee yɛn te kä IDP rɛy wecdun ci yɛn nɛy ti citizen rɛy wec kä South Sudan kä te yɛn kä IDP camp. Kä näk yɛn rɔ kä rɔɔdun ɛ bia lar ci nɛy da̱ŋ bä kɛ li̱w. Chairman you guy, puɔ̱ny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kä community da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Ŋän kuacɛ lɛ kui̱ ɛn ɣöö mi derɛ la jɛn mɛ ci rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw tɛ kɔn ɛ ci wä jɔw. Mi jɛn ɛ näk gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Nuääri walɛ. Kä canɛ tekɛ buar kɔn Nuer community. Mi luni ɣöö ŋän cɔalɛ di̱t tin kɔn in cɔal kɛ di̱t Dɔk kɛnɛ di̱t dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Rɔkoni. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Lek Nyathiaŋ ɛn ɣöö ka̱pɛ gaat kä ruacɛ kɛ kɛ kɛn enemy kɛn ɛn wä kä ti̱ti̱. Kɔn nɛmɛ jɛn ɛnan bi gat nyɛ kek jakä wä bɛ pen wä luaak ɛn tämɛ. Nɛmɛ jɛn ɛn bi gat nyɛ kek bɛ pen ɣöö jɛn bɛ wä luaak. Kä jɛn bɛ ram mi tekɛ mi lätdɛ mi go̱o̱rä ni jɛ ɣöö bi IDP mɔ. Ce̱tkɛ min ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ complain kä lar kä jɛ gɔaa ɣöö ba kɛmɛ mɔ ba jɛ gä jɛn bɛ gua̱a̱dɛ bɛ jiɛn tämɛ. Kä ci bi lɛ li̱w ni nɛy da̱ŋ bä kɛl kɔn ci li̱w bi nɛy ti ŋuan kɛn bikɛ cu li̱w. Kä nɔmɔ jɛn gua̱a̱th in te can diaal tekɛ thi̱n. Nɛy te ca gua̱n kɛn kɛ 2013. Kɛn pa̱nykiɛn ka̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Di̱t dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Dɔk kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ Lek bia raar kä ruacɛ kɛ gaatkun. Mi luni ɣöö kuanɛ jiɔth kɔn kuanɛ kɛ tiit kɔn in diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ruac yɛ dan ɛ lat kɔn kɔn ji̱ media ti ruac kä media. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ti lat kɔn kä media kɛn pa̱nykiɛn nakä naath. Gaat tɔ̱n ca nätɔ. Canɛ kɛ bi cam ɛn täämɛ. Kɔn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë bä raar kɛ mi duŋ ti cuanɛ jɛ bɛ twisted. Cuɛ ben kä community bɛc. Kä tɔ̱nɛ gaat ɛ la ɣöö cikɛ ku li̱w banɛ kɛ thal ɛn täämɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac ɛnɛn ɛ lat kɛ i̱ kɛ yɔ̱ŋ kɔani ciɛ jɛn tharɛ. Kɛ tin diaal kɔn canɛ liɛŋ rɛ jam. Kɔn ji̱ rɛ jam diaal kɔn ruac rɛ jam tiɛnɛ ti kɔn ɛ lat kɔn kɛ. Ɛn täämɛ community dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Dɔk kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Lek kän lɔcda tɛth kɛ yɛ. Yɛn community da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn la Nuääri. Tin ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Dɔk ji̱ ka li̱w nään tämɛ rɛy dɔaar. Ci wuni ca däp gaatkiɛn ca jɛ päl ɣöö ba gaatkiɛn mänkiɛn ba kä däp gaat kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri. Wur mi cɔal kɛ i̱ Mabiɛ Gär ja dɔɔr ɛn tämɛ te rɛy thokdan cam kɛ jɛ ɛ nyi̱i̱th jɔ wei kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri. Kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ ji̱ community kä ti da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ tin kɔn in cuc. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ciaarä lɔ näk gua̱a̱ mi ciaarä kulɛ kɔaar thi̱n Chairman you guy. Mi gua̱a̱ ɣɛ puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee raan raan dee cam derɛ kɛ thal anɛy tɔ̱tɔ̱ kä derɛ kɛ cam. Ci lɔcnɛ ni diaal jiääk kɛ min cia lat yɛn gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Dɔk kɛnɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Rɔkoni. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Bentiu. Ci lɔcda jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci rɔɔdɛ lat kä IDP camp dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Juba, South Sudan. Mi luɔ̱ni ɣöö jiɔ babani diaal kɛnɛ mamani, mani dapä diaal bia raar kä lueek ɛ gaat. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɔɔdɛ cä nyɔk mi naan ci rɔɔdɛ lat. Ɛ lueek ɛ mi ciek kɛ ɣöö na kä bä yɛ moc kɛ video mi dee läthi run kɛ cäŋ däär. Yɛn ɛ tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ kööl liɛŋä jɛ yɛn ɛ cä yɛn kɛ nhial rɛy wei. Ɛ la ɣöö tin yɛn ɛ gäär gäär cia kulɛ wä gua̱a̱th ɛnan ɛ te ciɛk puɔ̱ny ja̱a̱ni thi̱n. Ɛ la ɣöö yɛn ɛ te kɔn ɛ te kä ciɛk puɔ̱ny ja̱a̱ni ba yɛ ruɔ̱ny mäc wiaa nakä nɛɛkun. Kɛ jɛn mi cɛ cum ni kɛ yɛn pua̱nykun ɛ biaarä ni kärɔɔdun. Cɛ kua̱r kɔl ɛn täämɛ la ɣöö cia ja̱ŋ moc kɛ gua̱a̱th, cia wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ cia moc kɛ gua̱a̱th. Ɛ jɛn in go̱o̱r kɛn ɛmɔ ba cu wee ca rɔ ni kärɔ. Buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä puɔ̱c mi di̱i̱t. Mun ni wä jɛn bä yɛ pal niɛn ɛ warɛ mɛ run mi wä wä tuɔɔn wä bia continue kɛ yɛ bä bä raar kɛ video mi jiääk. Ka̱n mi kueth kä media kä bä yɛ kueth run. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä lar yɛn ɛ ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gur mi cɔal kɛ Bol Mel confirm. Ja gua̱a̱ mi ca̱r ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ. Mun ni wä di bam ni wur mi cɔal kɛ Paul Nang kɛnɛ Salva Kiir Mayardit karɛ wec kä wec puɔ̱nydɛ ŋotdɛ kɛ mi thiɛkɛ. Larɛ yɛn diaal larɛ wä jiɛc wanɛ ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ dap kɛ mac kɛ thok kɛl. Ruaacni kɛ diaal kɔn lat kɛ thi̱n kɛ kɔr päthni da̱ŋ rɛw. Kɛ jiɛc wan jɛn cɛ tuul kɛ päth da̱ŋ rɛw. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca yɛ go̱r kɛ kɔn kɔc ja̱a̱ni ɣöö bɛ pa̱r raar ci gua̱a̱dɛ cɛ cop ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dämɛ thuk gat nyɛ watdä cieŋ töön gua̱n thuk. Wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ luɔm mɛn dɔ̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋdɛ kɛn cikɛ guay. Kä ci nyaadɛ mëëdan nɛ ca ka̱m jɛ bä jɛn ci ma̱a̱r ɛmɔ cɛ däk piny. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ba lat ɛn ɛ ti na lua̱ŋä kɔ biakɛ ciakä nɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn rɛy dhuaar kä Lɔw Nuer community. Cɛ ba gɔ̱a̱n walɛ. Lɔw Nuer community cɛ ba gɔ̱a̱n walɛ la ɣöö jɛn ci di̱t lɔ kä cikɛ bä raar kä ca gaat tëë kɔn tëë ca mäc guayɛ kɛn ca kä la ruay. Mi gɔaa kä gaat di̱t nä i̱ gɛɛkä ɛmi ciek kɛ ɣöö nɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ di̱t wec lɔɔkä. Kɛ ɣöö kɛn ca gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä tin dee rɔ näk kärɔ̱. Tin nyiny kɛ piny ca kä jiö cɛ dee mɛy tuɔɔk kuɛ a luɔ nyuur cikɛ luɔ nyuur kärɔɔdiɛn. Mun ni ɣöö ci duɔth ni wur jäŋ ɛmɛ te nhial kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔ jiɛ tɛ pɛn pɛn kä kuäär näk na ɛ jɛn ɛmɛ mɛ ca kulɛ jak kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ na näk kɛ 2025. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ bä dɔ̱ŋ bɛ jɔɔy ɛ ɣöö bi ɣɔw bɛ thier riey ci ɣɔw thier riey mi ci wä kä community dan. Kä lia̱a̱k ɛ dan ɛ cia liŋ kɛn mäc da̱ŋ rɛw diaal ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Pieri kä Gari. Kam nikiɛn amäni mëë ci tuɔɔk bä kɛ riey nhial rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County cɛ nänä nɛy da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn. Thank God. Mi luni ɣöö community dan rɛy lɔɔkä puɔlɛ. Ca ɣɔk ca kä näk kä Pieri ɛ dɛy mäcni tëë kɔn tëë ci wä kä jɛn bɛ wa cikɛ ɣɔk ti ŋuan. Ɛ wa kɛ ɣɔk da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn. Kɛ kɛn tëë kɔn ɛ ci dɛy mäcni kɛ jay. Thilɛ ram mi ci li̱w kä dɛy mäcni tin kɔn ɛ ca jay tin ca lɛl ci di nɛy gɛɛ kä cɛ wee ram. Mi luni ɣöö gaat nyɛ jiaar kɛn kärɔɔdiɛn tëë ca dee kuɔth ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel kɛ wa tɛkɛ ti ca rɛ jiɛc dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pajut cikɛ ka̱c raar wä nɛy kä Bol Mel wä nɛy lar jɛ ɣöö kɛ kɔn nɛɛku ba yio̱w ɛ ka̱m raar. Guut dɔ̱ŋdun i̱ Bol Mel jɛ man cɛ wä yɛn tin kɔn i̱ cia rɛ jiɛ rɛy lɔɔkä kä ca nöŋ yio̱w. Guut dɔ̱ŋdun i̱ Bol Mel wiakɛ bia wä jɔny dhɔrɛ ja kɛɛl kɛ Paul Nang. Ji̱n wur mi cɔal kɛ Paul Nang wer kä Pajut ka kä Pajut ga̱kɛ nɛ Bol Mel ka kä Pajut. Bi rɔ ni wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tuɔɔk kɛ yɛ. La̱rä jɛ kɛ a wänä kä mi cɔal a Mac Kiɛr mi a thi̱n mi a la kueth naan kɛ duɔ̱m Bol Mel a cɔl in yɛ bänydit. Yua bänydit ja kä ŋa̱t kän tämɛ jɛn ja rɛy duëëlɛ. Wur mi cɔal kɛ i̱ Mac Kiɛr mi a thi̱n a wanä ma dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Kɛ kɛn nɛy tin na̱k kɛ naath ɛ kɛn tëë jakä yio̱w ɛ kɛn ɛ ɣöö jiök kɛ naath ɛ kɛn cukɛ riɛŋ kä cua yio̱w naŋ. Wa gaat lɔkä jiök ɣöö tämɛ yɛn i̱ ca mac naŋ ɛ naŋ kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nam bä la̱r yɛ. Yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cä ruac ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö jɛn. La̱r ni yɛ ɣöö jɛn Kuoth jɛ a lät kɛ nyin diaal kɔn lät ɛ lɔcdun kɔc gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Kuoth ɛ gui̱i̱ kä tin diaal in kɔn ɛ bɛ cuŋ bä kɛ la̱t thi̱n. Cä bä ruac kɛ duŋ kɔt bä ŋuɔ̱t kɛ mi biɛt ɛ kɛ jɛ. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth marɛ yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋɛ. Kä bandɛ jiɛk kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱l te wee kɛ ben tɔ̱.